'Cause the last time she was here, the refrigerator magnets rearranged themselves into a star. 지난번에 그녀가 여기에 왔을 때 냉장고 자석이 별 모양으로 재배열되었기 때문입니다. 'Cause the last time she was here, the refrigerator magnets rearranged themselves into a star. 지난번에 그녀가 여기에 왔을 때 냉장고 자석이 별 모양으로 재배열되었기 때문입니다. 'Cause the last time she was here, the refrigerator magnets rearranged themselves into a star. 지난번에 그녀가 여기에 왔을 때 냉장고 자석이 별 모양으로 재배열되었기 때문입니다. 'Cause the last time she was here, the refrigerator magnets rearranged themselves into a star. 지난번에 그녀가 여기에 왔을 때 냉장고 자석이 별 모양으로 재배열되었기 때문입니다. 'Cause the last time she was here, the refrigerator magnets rearranged themselves into a star. 지난번에 그녀가 여기에 왔을 때 냉장고 자석이 별 모양으로 재배열되었기 때문입니다.